Пӗчӗк шыв-шуртан пысӑк юхан шыв пулса каять. Шупашкар, Трусиха, Сӑкӑт шывӗсем шӗкӗр хуламӑр варринче вырнаҫнӑ. Шел пулин те, ҫулсем иртнӗҫемӗн вӗсем ҫӳп-ҫаппа тулса пыраҫҫӗ. Шывсен тавралӑхне хӑтлӑх, илем кӗртес тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ ятарлӑ программа хатӗрлес шухӑшлӑ. Шупашкар, Трусиха, Сӑкӑт шывӗсене чи малтан ҫӳп-ҫапран тасатмалла. Ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑхпа усӑ курса кунти тавралӑх хӑйне евӗрлӗхне шута илсе ҫӗнӗ хӑтлӑх проекчӗ пурнӑҫа кӗртме шухӑш тытнӑ экспертсем. Ҫавӑнпа та кӗперсем, ҫемьепе уҫӑлмалли, канмалли вырӑнсем, спорт лапамӗсем те пулмалла. Хальлӗхе лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Тӗслӗхрен, Шупашкар, Сӑкӑт юхан шывсем хӗррипе тӗрлӗ предприяти вырнаҫнӑ. Каяшсене те кунтах тӑкаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап куписем кунсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Виҫӗ юхан шыв таврашӗнче 150 000 ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа та ку социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проекта хулара пурӑнакансем пурте кӗтеҫҫӗ. Ӑна тунӑ чухне халӑх шухӑшне те тӗпе хурӗҫ. Ҫур ҫултан ку проекта хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.